birthday, Pilo. Ako mga pag-ampo upang hinaot na tagaan ka daghan pa mga katuigan sa Ginoo. Mayong panglawas kanunay uban sa imong kapikas, sa imong pinalagang asawa sa Trinity o uban sa imong pamilya. Sa kanunay ang mayong panglawas, anaakan ninyo. Pasensya na nga wa jay makalusot na mo diha tungod sa kaapiti sa panahon o sa tiempo pod nga ting bagyo. Pasensya na. Enjoy sa imong birthday, sa imong adlaw na tawhan yo. Na lang. Hello, paring Pilo, happy birthday! Sana bigyan ka pa ng maraming taon na makapag-celebrate ng iyong kaarawan. Wish namin dito, kahit wala na si pare mo, wish namin na more blessings, good health, magpalakas, magsayaw-sayaw, para baskog ba? Paring Pilo, once more, happy birthday. You, happy birthday. Ako ug ang akong pamilya manghinaot na unta katagaan ka pa og daghang katuigan sa imong kinabuhi. O karon nga ikaw 80 anyos na, ayaw na gayod pag-adto sa imong basakan nga mag-inusara o manlugway sa imong kabaw. With this, I and my immediate members of the family wish you a happy birthday and enjoy your special day to the fullest. And may God bless you. Happy birthday, yo. Hinapunta nga, dahil sa pagkatuigan, makapot sa imong ganabuhi. Happy birthday! Happy birthday kayo! Stay healthy! Happy birthday, Pilo. May you have more birthdays to celebrate. Enjoy your day. Yopilo, happy birthday. We wish you more blessings, good health, and happiness. Happy 80th birthday. Happy birthday. Happy birthday, Papa! Amping permis sa lawas. Andito lang kami para sa'yo, parate. Happy birthday! God bless you more. Happy 80th birthday! Dahil na pa na tagaan pa ka o taghang birthday nga mabot. Salamat sa imong pagpangga, pag-atiman. Kanamo labi na sa imong mga apo. Nagkan kayong salamat. Karon sinta na ka. Pwede na ka makakiling mo itong imong sinta dito sa LGU. Katong ganang senior citizen. Katong excited ba yung ato? Wata na pa. Nagkan kayong salamat. Happy 80th birthday! Pa, happy birthday. Happy 80th birthday. As per Joshua, ansa? Happy 80th birthday, Noy. Happy 80th birthday. More birthday to come. More birthday. Enjoy your day. Abi kong more chicks. Napagkat ka. Ade. Happy birthday, Noong. More comes to birthday comes. More comes birthday comes. Ayos pa, happy birthday. Happy 80th birthday. More blessings pa sa imo ha, o good health. Mentag mo, hatagan patag maing pinabuhi sa Ginoo. Happy birthday. God bless. Hi pa, happy 80th birthday. Salamat kaayo sa tanan. Always take care of your health and sundan at tanan imong check-up schedule ha. We're always here for you. We love you. Hello, happy birthday. Many more birthdays to come. We love you. Happy birthday, Lolo!